Sahabat MH, yuk ikut tebar hewan kurban hingga pelosok desa untuk yatim dan dhuafa bersama Kauman Aqiqoh. Harga kambing dan domba kurban mulai Rp1.200.000 dan sapi mulai Rp2.700.000 untuk kolektif perorangan, serta Rp19.250.000 untuk satu ekor sapi. Tunggu apa lagi sahabat dan dapatkan tengkleng beku gratis. Transfer tebar hewan kurban bisa melalui Bank BCA di rekening 785-037-9461 atau Bank BRI di rekening 3105-0100-8408-532 atas nama Asep Yudia. Cara pembayaran hewan kurban yaitu transfer ke rekening BCA atau BRI, lalu kirim bukti pembayaran melalui WA. Kauman Aqiqoh melayani pemotongan hewan kurban dan pendistribusian daging kurban. Untuk layanan jemput kurban bisa lewat nomor 0823 2788 6789. Kantor Kauman Aqiqoh beralamat di Jalan Wijaya Kusuma 3, Demak 6, Kauman Solo, dan kandang ternak berada di Desa Wirun, Mojolaban, Sukoharjo. Kauman Aqiqoh, murah, berkah, dan amanah. Kambing betina, perah, kambing jantan, untuk domba bagian belakang.